Aqmescitte İlmi Umerovnıñ işi boyunca nevbetteki mahkeme toplaşuvı keçti. Şaat olaraq onıñ evelki imayecisi Nikolay Polozov çıqışta bulundı. Advokat FSB taqiqatçısı Skripkanıñ qanunsız areketleri aqqında añlattı. Yanvarniñ 25-nde hızmet hadimleri Polozovnı mecburiy tarzda tuttı ve sorğuğa içün Qırım idaresine ketirdiler. Bundan soñ advokatnı İlmi Umerovnıñ imayesinden çıqardılar, bunıñ ile, Polozovnıñ degeni kibi, Meclis reisi muaviniñ işi qalplıqtır. Hatırlatam, Qırımnıñ işğalci akimiyeti İlmi Umerovnı ekstremizmde qabaatlay. ATR telekanalı yayında Rusiye tarafından yarımada işğali aqqında aytqanı içün. Sudebnaya sistema, sistema. Mahkeme sisteması, prokurorlar sisteması, er şey yekâne mehanizm kibi çalışa, qanunsız maqsatlar ile, insannı tek onıñ fikri içün cezalamağa istek olğanda, Qırımnı vaqtınca işğal etilgen territoriya olaraq tanığan halqara uquqlarnıñ red etilmesi vaqtında. Vtoroye hodatelstvo, kotoroye bylo otkloneno, eto. Red etilgen ekinci şefaat, onıñ ATR çıqışınıñ tekrar tercime etilmesi aqqındaki şefaattır. Mahkemede bu tercimeniñ nasıl etilgenini körgen edik. Tek abul-qabul degil de, açıq-aydın qalplığı etildi.